Sebenarnya. Oyan-oyan Patih Seteres sakit banget. Sing sakit. Tapi éling, like, comment, dan subscribe Patih Seteres channel ya. Promosi, promosi Patih. Perlu tuh. Apa mau ini subscribe? Untung ya. Gue stres bapak ini. Nah, memang ini cakap main selid. Kan tugas mandu semua. Oh, dané boleh. Sing ja dané, dané. Jangan sing urus gitu. Ya, jangan mau ngantri gimana? Sombong, eh. Cara wani, Gép. Nyén, das ketaro, das. Nyén, das ketaro. Das terai itu. Misi jebak tuh sing kurang dua. Jangan, Mama, jangan ceritakan Bapak, Mama. Cai sing nawang unduk. Jeg jelék ci cai gumin belum tuh. Tugas cang jelék tuh. Oke. Jangan malah bilang ku menangis di Indosiar. Eh, sombong. Hati-hati. Sombong tuh punya yang ke baju mau wadah plastik. Ugas contoh ya. Hah? Lagi usah itu, di rumah tuh, eh. Cang sing bani lawan kurang jahit, cang apa kita gitu. Bener sih, bani. Bodoh, cang tobat. Tobat. Saya tidak akan bersumpah, tidak akan selingkuh di tempat istri, tempat makan. Ya. Bagus. Tidak pernah selingkuh di depan istri. Oh, bener. Di belakang istri? Biasa. Sama aja tuh. Berarti ya tuh, itu ngéten. Bangsat. Ya, bangsat tuh dulu. Ya. Pas yang dulu bangsat. Ya. Lu nanti. Jawaban udah pada ini sih. Yang penting cang ngigel, jangan beli bas. Untuk beli. Dia cang bikin views. Dia nanya, eh. Ya. Nanya, eh. Terus mau bayar ya, gitu. Oh, nanya tulus ikhlas. Nah, berarti Iwan Ayu kliané ngurin nanya. Nah, dia Iwan Ayu mah. Tangan gue buron ini. Nah, siapa puri ya? Yang di puri lah, apa aja. Oh, aduh, gue di puri. Puri api. Di puri lah aja. Itu jasa gue sakit, weh. Duh, ya. Yang penting mengisi puri ya. Jangan masih di puri masih. Puri apa? Puri bunda. Kecil ngopang nugas dia sih kata apa cil kamu dong. Dia ngopang. Lahir bunda. Ya, Ci, di puri jadi. Puri? Puri jauh. Puri jerok jongan. Aja, kayaknya. Jelema nista. Sing nyak cara bener. Ci do nyaing-nyaingan patih, do nyaing-nyaing raja, di raja dini di Padang Samya. Ika. Midarsa Pura. Di Singasapura. Midarsa. Midarsa Pura, cak Singasapura sebenarnya. Iya, ada raja. Nyén kadén cak Singasapura. Ada raja, madan. Raden Surya. Raden Surya. Gaén raja. Gaén raja tadi bukan parkir, ini bukan sayang. Terus tiap hari itu, jadi tumben dadi raja. Tapi kayak belum orang tuh makin rapi. Biasa aja. Iya. Terus luar biasa. Jadi naon ya, tuan nih. Eh, kayak nyecakan manopeng gitu. Enak, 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 gitu. Kayak anaknya baru gunung ya. Oh, di jalan dia aku itu, pada apa tuh, tabrak truk. Yang di jalan, nopeng. Itu di jalan. Ini, Segara ini itu di Batu Madeg. Iya kan? Di Bunuhan tuh. Batu Kotok. Ayo, gunung ini itu. Gunung. Putri, Putri. Gunung Mas. Putri. Di Putri. Putri. Segara ini di Sabo. Jangan saya nyoleh di Sabo oleh kamar. Sira pojok, sira pojok pergi dong. Ini boleh nopeng. Banyak sih, Pak. Panitia ini. Yang saya ngajar aja. Jejak, Ci. Adi kan? Ya, sing bang nopeng, jak ngeduh punya niki nyen, jak kacap tiang nyen. Jak udah nopeng itu. Udah ada. Ini udah jauh, udah jauh. Beda bae sama Ci. Sing, Ci, jadi gitu, pati sing dadi angon. Terus tadi apa, oh? Hah? Jit. Gitu, kowe. Yen mau gelah, man ngeraos. Bisa mati kok, cang sing manci. Balik cang pada. Ini orang tuh. Ya, cang sing celana, cang sing ngomong tai cicing celana. Weh, merekam nih, nggak live nih. Iya. Tribun Bali nih, awak gede nih. Apa kan tuh? Ngene, Tribun Trans 7 tuh, mana? Cang bahasa Mesir, cang. Cang lama sangat. Adi, adi, adi nih, Mister. Ingat, bilang, gara-gara apa? Patih nanya jarang no. Nah, terima kasih. Oh, nah, itu dah nih, Bu. Nih, udah main-main, kamu mati kan, sugih kan sih, lain. Oh, lah, biasa. Sini tadi Pak Rajo, jadi kan, Kak. Luwek celana tuh. Tumbén dadi raja di Blahbatuh. Apa di Blahbatuh nak nuk-nuk. Di dalam ada yang raja. Jadi meledak tawain. Wéh, raja uluk-uluk, eh. Raja uluk-uluk ni raja di Lampan, Lampan prémon aja. Né gumi suba canggih, Pan. Sing dadi nguluk-nguluk masyarakat. Mudah-mudahan cang dadi raja ya. Nyén ke bani. Raja Sangih. Raja Sangih mati bocok. Raja bocok. Raja bocok apa? Sugriwa, Anoman. Subali itu raja bocok. Biar raja yang penting kan tetap bocok. Ya, berarti dua boleh. Bocok dua. Wah, iya. Nyén dia paling ngepamit. Ora si cang mesti ya. Cang balik cang ini. Oh iya, kondisi nasa tanah aja cang. Bener dong. Capek. Nah, kalau kau, mai, mai, pinter, pinter, nih ada cuma aku. Adi jero mangku mati. Pang yo mati ngal. Apa iya? Woi, meridup nah. Nah, hidup. Ada di dalam. Wong, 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 anu pleso, anu pleso. Itu bahasa mantra. Dai, dai, dai. Aman. Dai. Gitu masih Pak De. Berapa, Pak De? Ini jadi sing liu lah, raos. Nah, sing liu lah, raos lah jadi mapan gaén tiang sibuk dadi raja. Bas liu, raos liu, blenyet. Betul. Ben mani nak kalah ada job, Ben. Wih. Pas mantap kau mencari. Raja apa nak? Mana sih dah berapa? Oh, iya. Tapi, aduh, kéngkén, liu aduh tuh, Bu. Aduh, makasih apa nih? Aduh, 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 mana tuh? Alah, ini raja nih. Kéngkén, Bu. Tiang stres apa, Bu, tuh? Sakit ibu nolih tiang. Nyén buduh. Saur buduh. Tak ulas aja. Niki nak suruh lah utang 80 juta, stres, kene dadi ini. Yang penting jangan hidup. Oh, hidup tapi utang. Belum nih kene hidup. Eh, duduk berjuang di lawan satwa, Bu. Oh. Ini bisa biasa, Bu, nih. 80 juta apa lunas? Cicil bunga, gitu. Ngiling boleh. Betul, petang, sih. Maunya ngajak utang. Duaning kadi mangkin titiang ngiring suku bedal ratus dadi surun ada. Dan ya wénten tios indik ngrincik yadnya jagi wénten ring puri. Nah, Paman. Ini titiang. Pangidih gelah kén Paman Open, kén Paman Sengé. Nggih, bener. Duh, Paman ngita bali yadnya di Blahbatuh, nak ada panitia gitu kan. Dan yadnya niki ring Menarsa Pura. Cerita nih. Ini jani raga kén dulu kan. Patut benar, benar. Bilang. Nah, coba-coba, ayo. Nih, udah makan kok, jero aku. Oi. Nang isin nih, Mbak. Nih, jero pasar nih. Jero pasar nih. Ya, bukan cantik. Sing ada jero sakti, ohnya kalau mati. Bangko ya. Sing ada jero. Nggih, bangko ya. Ya, Bang, dia kalau awas, Bang, Bang, Bang. Sing, ijo nih, cuma bengong aja nih. Dia kena hipnotis aja nih, Jo. Dan heran nih. Ya, ini depannya apa lah, sing ora depan. Mana sih, iya, Malia? Abi wayah sih jago ini, nak sing ngerti, bok iya, ohnya. Kenapa bok ini, cuma apa tuh? Ini kan ngomong kayak gitu. Nah, kewah aja bener tuh. Yuk, kita jalan-jalan. Kijo. Weh, raja apa ora iya? Makin Tuhan ini kali. Udah, juragan kemakiwan sama setuju. Udah, Bang. Iya, sekarang let's go. Ya. Menuju ke jagat langit peteng. Langit peteng. Di manakah itu jagat langit peteng? Tanya Budi. Ayo kita menuju Tampaksiring. Tampaksiring. Mereka pada jagat langit peteng, ada bulan suci. Ya, sanio menuju Tampaksiring. Siap. Pade. Pade. Sing pade, Pak. Pade. Makana suwe sampun pade balik satus batari jagat langit peteng. Woi, siapa kalau bicara kata subuh dekat mirip ini, ada bumi langit. Diajak cak bumi langit peteng, ya kan? Ada di tengah semua né, lén né. Ada nak lo majak lasan. Mirip I Walu Latén Dirah. Ai, mani itu tuh. Ada lasan mau jujur. Lemo né. Ya, ya, lemo. Lemo. Apa-apa. Soléh. Aduh. Apa tuh? Wih, mana di és gitu. Dia jahil-jahil aja. Ini batas. Ini dia mula dia jahil. Soléh. Dingin wé, katanya dingin wé. Dingin yang celep né celana tuh. Takon né pan céwék né. Hai, céwék. Ané cén. Hai, céwék. Saut, saut. Ida, ida. Hai, cowok. Cén céwék né, konyol, palsu. Né orang saya. Oke. Penyanyi. Penyanyi. Grup band. Band. Bencong. Ini siapa? Anu, namanya? Ya. Ya. Gék Sekar. Gék Sekar. Ini siapa? Saya mau takon. Siapa anu namanya? Mananya? Namanya? Nama mananya? Namamu? Adanya nama Madé. Madé. Hah? Madé nyén. Mesti sing nyén. Sing, maksudnya nama lengkapnya nyén. Madé. Madé Désa. Madé Désa. Désa. Désa nyén. Désa Rai. Désa Rai. Désa Rai. Wis mau takon, jam mau takon. Serem, serem betul itu. Madé Désa Rai. Désa Rai. Désa